Abo toto moto khai kok sao. Ek kothai bo hingsa kwrwi. Painai le. Abo hai le da. Abo no aswk sai no ang kok kha, hambai. Mung rok wngmani. Tini tam patimung rok wngkha? Chwng tini Bidyabir bazaro chwng kaisa bazar soba khaina hin thang tongmani jorao, 9:30 time wngano, o somoio phaiwi chini ro local ni no Bidyabir ni no, Bisu Debbarma, bo block ni chairman da tamo pho Tipra Motha ni, bo phaiwi akhwnwi chini je BJP flag chwng khalai tongo, o flag ni khochowoi flag soho, latha soho khai ani utio bukha. Waisa bai no, bo phungsa rima pore, waisa no achukjak tin thangkha, emon jaga khe bukha bo jat murder khaina hin phaimani, abo hai. Chwng to sajak si maya, ang sajak si maya. Abo khe phai ano chini BJP flag ni latha bai akhumai phungsa rimani, ang waisa achukjak tin thangkha, o dag rok mangpili ang phunuk mano, tam hinkhe joto nukbai di, tam hinkhe Bisu Debbarma, je ano bumani naisina di oro waisa no uti khe dag achuk thangkha, mo uti khe waisa bai no bwsrang pai thangkha, bo jat murder khaina hin phaio. Chini Bidyabir amchaini no bo ekjon block ni chairman phu Bisu Debbarma. Hinkhe abono bono 24 ghonta ni bisingo no bono, ang tabuk case khainai, 24 ghonta ni bisingo Bisu Debbarma no romnani wngthok, abono ang naio. Bujakma khe ang saichung no bujago, tei ang logi tei ek dui jon borok bo chini BJP party ni flag wngwi tongmani no bongno jaka chopa khai borok no khai bui maliya. Emne khai jat bo jat murder khaina hin phaio Bisu Debbarma. Abono ang jotono no koyo, jahate bono 24 ghonta bising rom tongtho, ang bono FIR khainai thana o. Aswk mo Bidyabir bazar, Bidyabir amchai. Panda khe chini 10ta ni hoite program tongmani, hinkhe jat 9:30 dige chwng oro table o sajogwi chair rok tongma jora khai chini iko, table bo khetarwi subai sika Bisu Debbarma, tabuk table khetarjakno tongo. Hinkhe abo khe khetarwi ano buma pore khe table tabuk khetarwi bo wngwi thangkha te, dui jono no daga choba khai thangkha bo. Bo jat murder khaina hin phaio. Nini mung khe? Ani mung khe Sopon Debbarma, Bidyabir amchaini no ang. Nwng khai? Ang BJP party khlaio. Bazar soba tongo, bazar soba. Aboni bagwi no tini abo hai ur party. Abo hai khai tabuk. Aswk.